Un brequecito. Está duro. Bien duro. El altito. Ya ellos llegaron y nosotros aquí esperando por Altito. Grey. Falta de oxígeno. Lo lograste, Grace. Dos por la boca, dos por la nariz. Casi, casi. Muertita. Mejor que otras veces. Acá está, hay mucha calor. Vapor. Solamente como 3 paradas a manga. La vez que más rápido lo has hecho. Preparando el cuerpo para Patagonia. ¿Cuánto tiempo? 41. Se siente después de la subida. No me grabes, yo Bien estoy... fácil. El cumpleaños 20 de Cristal. ¡Ah! Mis piernas me están temblando. Te tiembla la chica. Puede ser que me muera en el transcurso de los años. ¿No te comiste nada, ¿Quién? Nicole? Aquí en la Reserva Natural Humedal Punta Tuna, Maunabo. Dice que han sembrado más de 250 árboles naturales de Puerto Rico. Supuestamente son 4 minutos caminando. Vamos a ver, esperemos llegar. Bien. Mira, hay diferentes áreas. Él dijo que lo siguiera directo, ¿verdad? Por acá. Bosque litoral costero. Pero él dijo que lo siguiera directo. Abuelita, para felicitarte.
¡Qué brutal! Qué lindo se ve el bosque. Una guitarra mucho suelta. No que la playa se corre un poco. Wow, se ve como esas playas que salen en películas. Se ve tan... Mucha fuente de Y se ve la isla. Allá, mira la isla.